Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Buset, apaan ini gue injek? Kayak tai nih. Masa sih, Wer? Coba gue teliti dulu. Kalau dilihat dari bentuk dan ukurannya sih ini bukan tai, Wer. Sobat tahu lu, Ing. Soalnya ini mengandung molekul-molekul dan zat-zat kimia yang tidak membahayakan bagi insan manusia. Ini tai toh, Ing, bukan bahan kimia. Menurut buku yang gue baca, tai itu terbagi dua jenis, Wer. Yang pertama tai kecil, yang kedua tai besar. Kagak ngerti gua, Ing, tai kecil tai besar. Jadi, tai kecil itu dihasilkan oleh bocah kecil dan tai besar itu dihasilkan oleh bocah besar. Jadi ini tai apa bukan, Ing? Kata gue sih bukan, Wer. Kata gua sih ini tai, Ing. Coba lu jilat deh, Wer. Buat mastiin doang, ini tai apa bukan? Tuh kan, Ing, gua kata juga apa ini tai. Berarti penelitian gua salah, Wer. Yah, dalah, mana ada rasa seblaknya dikit. Buset, lu pada ngapain berduaan? Ini, Mang, tadi kan saya nginjek tai, terus Toing nggak percaya kalau itu tai. Buset dah lu, tai makin dimain-mainin. Udah sono lu, pada bubar-bubar. Bocah zaman sekarang mainnya tai, pantesan mukanya pada kayak tai. Buset dah, ini mah beneran tai.